joto chini media friends nongno kha kaham te hamjama kuplung ya pharo kaisa belena koktuma kaham chini joto sports hamja tongnani bagui ani logio tongo chini TTAIDC hapangni eba chini sports and youth affairs department ni principal officer borom gnang tei tongo chini o TTAIDC super league ni taklai ni jeta event manager je bo chini joto je chini je o tournament no naithoklai ti sana bagui bono barjaya farjak tei norok no jotono no haino hai belai belai kheno hambai rwo norong bisingtui thanai jora bo जों chini awi mung belai kheno kaham wngkha khaklai taklai bo haino hai chini joto thwngkrong bagui koktoma kaham to mano norok chini joto lukurong ni khao eba thani bo norong ni bisingtui sogiyani hinai chini joto media rong bisingtui taklai bo haino hai जों TTAIDC super league jengna thangai tongo phainai 15 तारिख eba o talni 15 तारिख diborni ekta tampurun chimi chini khumulung stadium bo जों jengna thangai tongo thanai jorabo chini total 8 teams tongmani taklai hangke जों chini 8 district ni bisingo jeta chini team joto district no dolnai khlaiui taklai snamjak kha tei 16 team ni bisingo 320 players borok participate khlainai joto players rong no monthly honorarium 8000 khlaiui borok mannai tei kwplai wngnai je bodol bongke 5 lakh mannai tei second wngnai hangke borok hangke 3 lakh mannai tong mahikeno taklai जों kwtal chini je team tongmani borok no bo जों haino hai जों kha khamya pharo thanai je team tongmani taklai team barikha tei kaisa belai kheno koktoma kaham omono chini ADC habangni bokhakti puila chini khumulung stadium bo floodlight bai khlaiui khelangna thangai tongo inauguration dino chengmani yagulo chini next match chengnai जों floodlight bai khlai जों horabo जों chini je football day match जों borno nai chini joto lukurok je ba chini sports hamna tongnai chini lukurok nai mannai যেটা ফরম্যাট লাস্ট ইয়ার যে তংমানি খরক ব্রই যেটা নাহাই মানো হায়ার অমাহাইকেন তাকালে ফরম্যাট সামজাক নরক অফিশিয়ালি যে প্রো নোটিফিকেশন মাননাই নর আরো বেবাক মাননাই চিনি অ পান্দানো মচারনা বাগৈ চিনি হাবু বাগরা ব তংনাই তে চিনি অনারেবল সিএম তে যত চিনি অনারেবল ইএমস অনারেবল এমডিসিস তে যত অনারেবল চেয়ারম্যান তে যত চিনি administration officers CU joton bisingtino jungo pandano naithoklai jung chengjak nai team charjona hire na haimano nung phatani na hanamo jung na nini state na hanamo jung national na hanamo jung international na hanamo jung our team ni wishing nai ang joto chini kha khamlo korongno haino hai muitu khlai phinai 15 tarikho chini chengmani panda chengmani dibor jorao damsa tampur eba ekta tampur chimi jungoro panda chengjak nai o panda phaima phaina bagui norongno jotono ang TTAIDC hapang ningai sports and youth affairs bedek ningai norongno khabai khubake lamshogo 15 December ni Monday adin inauguration nai abon pore continuously choli thanai te adino norok na joto district no nai but starting e jung khumlung simi chengjak nai hambai